Buenas yan håfa adai, estague i asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. I Department of Administration sa' para ngai'an nåya i aplikasion siha para Emergency Rental Assistance na programa. Lao siña hao na'hålom aplikasion-mu asta ki diha 5 gi Nobembre. Ma cho'gue este ni Department of Administration para ma ribisita yan para u fanma-process ayu siha esta manggaige guihi na aplikasion. Para u tutuhon gue' di nuebu ma risibi aplikasion ta'lo nu i Department of Administration gi diha 22 gi Nobembre. Ayu i Emergency Rental Assistance na programa sa' para u asiste ayu siha manmanatkikkila' nu mansen inafekta ni COVID-19 pandemic gi minalingu para i inibåhan cho'cho' yan otro siha na attikulu. Siña manaplika hao online gi www.doa.guam, siña lokkue' un email pat un nanågue guatu i ITC building gi segundo bibenda, kuåtton 219. I Emergency Rental Assistance na programa sa' mana'seset bai salåpe' federåt nu sunipotte ni Department of Administration. I manmanapliplika sa' siña ma permitehi para u fanmadulalak sa' ti ma apåpas i atkilon, maseha ayu i eviction moratorium na proteksion sa' esta empas. Mås attikulu, i Departamento ni Edukasion sa' ma prepåpara siha para ayu i inaprueba ni Centers for Disease Control para u fanmabakuna nu i COVID-19 i famagu'on ni idåt 5 asta 11 åños. Ayu i Food and Drug Administration na grupon ansiånu na taotao guihi siha sa' ma report gi ma'pos na Metkoles na ayu siha na idåt famagu'on sa' mankualifika esta para u fanmabakuna. I ma'gas gi Guam Department of Education si John Fernandez ha konfirma na ma prepåpara siha para inaprueba ni CDC. Nu rinipot i KUAM, i Departamento Salut Publiku yan Serbisio Sosiåt sa' ma enkåtga 7,500 na åmot Pfizer na binakuna para famagu'on. I Departamento Salut Publiku yan Serbisio Sosiåt sa' mana'ali'e' yan ofisiåt eskuela siha, todu i dos, publiku yan i private, yan kontodu i healthcare na kompañia, para ma disidi planu-ñiha para u ma tutuhon i binakuna. Gi uttimo na asuntu para på'go na Lunes ginen i KUAM News gi fino' CHamoru, ma sentensia si Vianney Jose para 15 åños gi presu put i atåkan bas ni un 16 åños na palao'an. I kauså-ña sa' ma trial yan ma sodda' na umisao tåtte gi Abrit na mes. Unu si Jose gi i grupon taotao guihi siha nu manatåg gi biktima nu tainena'siña gi gupot manunu tåtte gi 2019 na såkkan. Si Burton Borja yan si Dwayne Pilot sa' esta maseset bai 4 yan 6 åños na tiempo gi presu put i bidan-ñiha. Si Jolene Lee Rankin, nu guiya chumule' video ni masusedi gi telefon unu guihi na taotao, pues ha pega gi Facebook Messenger, sa' ma chåke' lokkue' lao ti para u ma presu sa' put kooperasion. I prosecuting attorney para i kausa si Christine Tenorio, ha sångan i sentensiå-ña si Jose, sa' debi di u nå'i huyong mensåhi para todu na i kinontradisen i tataotao otro na petsona gi taiguini na klåsi sa' ti debi di u masusedi maseha taimanu. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asuntu gi fino' CHamoru sa' presenta yan i na'fåtto ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Say hello to the First Hawaiian Bank mobile app. Got a question about your finances? You've come to the right place. Bring all your accounts together, even those that aren't with us, and see the big picture, right down to the smallest detail. Unlock powerful tools like Insights and Money Map that help you save time and take control of your finances. When you connect accounts with the First Hawaiian Bank mobile app, it all starts with yes.